Наци библиотекинче курма питӗ хавас. Пӗлетӗр-и, эпӗ хама хам ӑмсанса тӑратӑп, мӗншӗн тесен эсир кашни хӑйӗн вырӑнӗнче ларатӑр, кунталла тинкеретӗр. Хальлӗхе мана кӑна куратӑр пек, пӗччен ӑвӑс пек ҫӗкленсе тӑратӑп сирӗн умра. Эпӗ вара сирӗн ҫине пӑхатӑп та ҫуллахи ӑшӑ кун чечеклӗ улӑха лекнӗ пекех туятӑп. Тӗрлӗ-тӗрлӗ тӗс куҫа йӑмӑхтарать, хӗрлӗ, сарӑ, шурӑ. Мӗнле хитресӗр паян ачасем, мӗнле хаваслӑ. Паян пирӗн пысӑк уяв, ҫапла вӗт? Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш инҫет видеоконкурсӑн ҫӗнтерӳҫисене чыслатпӑр эпир паян. Апла пулсассӑн ҫак хӑтлӑ та илемлӗ залра ҫӗнтерӳҫӗсем пуҫтарӑннӑ. Чи маттур, чи хастар, чи пултаруллӑ чӑваш ачисем. Пирӗн мухтав, пирӗн пултарулӑх, пуласлӑх. Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш инҫет видеоконкурса чӑваш ачасене тӑван литературӑпа халӑх сӑмахлӑхӗн пуянлӑхӗпе тата культурипе паллаштарас, ачасен вулав пултарулӑхне, чӑвашла пуплевне аталантарас тӗллевпе йӗркеленӗ. Конкурса йӗркелекенӗсем Чӑваш чӗлхин инҫет вӗренӳ центрӗ, Чӑваш халӑх сайчӗ, Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ, Чӑваш Республикин наци библиотеки. Конкурс, конкурс мӗнлерех иртни ҫинчен пире тӗплӗнрех Чӑваш чӗлхин инҫет вӗренӳ центрӗн ертӳҫи, Ҫӗрпӳ районӗнчи Михайловкӑри тӗп шкулӑн директорӗ Андреев Владимир Юрьевич каласа кӑтартӗ. Тархасшӑн, ӑна сӑмах. Владимир Юрьевич, ӑҫта кайса кӗчӗ вӑл? Ырӑ кун. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пулчӗ ӗнтӗ. Эпир кӑҫалхинпе тӑваттӑмӗш хут пуҫланӑ рапорт ҫакӑнта. Тӑваттӑмӗш хут пурне те пысӑк уява саламлатӑп. Эпӗ ӑна пысӑк уяв тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесен вӑл пирӗн пӗчӗк ачасен уявӗ, пӗчӗк чӑвашсен уявӗ. Вӗсен ашшӗ-амӑшӗн педагогсен уявӗ. Эпир ку уява малалла та ирттерӗпӗр, но паянхи уяв уйрӑмах пысӑк, мӗншӗн тесен паян пирӗн уява Шакӑр 40 ҫынтан чи лайӑххисем пуҫтарӑннӑ. Вӗсем 50 ҫынна яхӑн кунта пирӗн. Пӗтӗмпех килнӗ ӗҫсем 1200 ытла ӗҫ килчӗ. Нумайӑшӗ ӗҫсене тӗрӗс хатӗрлемен, ҫавӑнпа та конкурса ҫакланаймарӗ, шел пулин те. Вӗсем хушшинче чи лайӑххисем паян эпӗ ҫакӑнта пуҫтарӑнтӑмӑр. Ман сире пурсӑра та ҫак пысӑк ӗҫе активлӑ хутшӑннӑшӑн тав тӑвас килет. Пурне те ырлӑх-сывлӑх сунас килет, уйрӑмах ачасене. Вӗсем пирӗн пуласлӑх. Ҫавӑнпа та эпир вӗсемшӗн пурӑнатпӑр, вӗсемшӗн тӑрӑшатпӑр. Пӗтӗм ӗҫ вӗсемшӗн. Ҫапла-и? Ман хальхинче кӑҫал каллех ман Муркашсене асӑнас килет. Муркашсем пӗлтӗрхи пекех питӗ вӑйлӑ хутшӑнчӗҫ. Вӗсем ман ӗҫ хыҫҫӑн ӗҫ кашни кун килсе тӑрать. Ӗҫсем паллах уйрӑмах юлашки 3 кун хушшинче килчӗҫ. 3 кун хушшинче 450 ытла ӗҫ килчӗ. Питӗ юлашки кунсене хӑвараҫҫӗ ҫынсем, тархас малашне юлашки кунсене ан хӑвар, маларах хӑварма тӑрӑшӑр. Пӑхса тухма питӗ йывӑр, питӗ йывӑр. Унтан асӑнать килет кӑҫал ман Элӗксене. Элӗксем питӗ маттур пулчӗҫ. Ытти районсем те уйрӑмах кӑҫал манӑн Тутарпа Чӗмпӗр облаҫне тав тӑвас килет. Вӗсем патӗнчен тӗлӗнмелле нумай ӗҫ килчӗ. Манӑн Сӑвар хаҫата кунта тав тӑвас килет. Вӗсем питӗ тӑрӑшрӗҫ курӑнать. Мӗн тесен тутарсем кун пек нихҫан та активлӑ хутшӑнман. 10-15 ҫын хутшӑнатчӗ. Кунта ҫӗртен иртсе кайрӗ. Тата пуҫ. Пурне те пысӑк тав. Ӑнӑҫусем сунатпӑр. Пирӗн проект малалла аталанса пырать, ҫӗнӗ япаласем ҫуралаҫҫӗ. Маншӑн питӗ пысӑк кӗтменлӗх пулчӗ вӑл. Пирӗн ҫак проекта йӗркелесе пынӑ вӑхӑтра ҫӗнӗ юрӑ ҫуралчӗ. Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑвашҫӑ. Ӑна пӗлтӗр пӗр пуҫласа ӑна Николай Ишенти ҫырнӑччӗ сӑввине. Ҫу каҫа, ҫу каҫа ӑна кӗве хывма пултаракан ҫын тупӑнчӗ, вӑл Виктория Захарова. Кайран ӑна юрлакан, ӑна клип тума пултаракан ҫынсем пулӗҫ вӗсем пирӗн Алюковӑсем яланах маттур, яланах хастар хутшӑнакан чӑваш чӗлхине малалла туртакан ҫынсем пулчӗҫ. Е паян ҫак пысӑк уява вӗсен юррисем пуҫласшӑн. Тархасшӑн сцена Марка Юхова. Кама вырӑн пӗрремӗш иккӗмӗш вырӑнпа тупакан хӑйсем валли хӑйсем ӳкерчӗкпе суйласа илеҫҫӗ. Пысӑк ӳкерчӗкӗ пӗрремӗш вырӑн, пӗчӗккисем иккӗмӗш вырӑн валли. Маша, пысӑк тав сана. Сана валли ятарласа хисеп хучӗ. Ӑнӑҫусем, телей тата ҫирӗп сывлӑх. Пирӗн пӗрремӗш номинаци Чӑваш вӑййисем. Ҫӗнтерӳҫӗсене саламлама тата чыслама сцена ҫине Олег Иванович Прокопьева, ҫыравҫӑна, журналиста, Халӑх шкулӗ журналӑн тӗп редакторне чӗнетпӗр. Тархасшӑн, Олег Иванович. Хисеплӗ ачасем, ман сӑмах кӗске, анчах та чи пӗлтерӗшлӗ сӑмахсем калас пек туйӑнать сире. Пӗлетӗр-и, эсир ҫав тери телейлӗ. Хальлӗхе ӑна ӑнланмастӑр та пулӗ, анчах та пурӑна киле эсир ӑна тавҫӑрма тытӑнатӑр. Эпӗ те сирӗн пек телейлӗ мар. Анчах та паян ҫакӑнта ларакансем, вӗсем ҫав тери телейлӗ. Эсир юрлама чӑвашла пӗлетӗр. Эсир чӑвашла калаҫма пӗлетӗр. Эсир чӑвашла ташлама пӗлетӗр. Эсир чӑвашла выляма пӗлетӗр. Тата тем тепӗр тума пӗлетӗр. чӑвашла пӗлетӗр эсир. Эпӗ сирӗн чухлӗ пӗлместӗп. Эп юрлама та пӗлместӗп. Эп ташлама та пӗлместӗп сирӗн чухлӗ. Эп сирӗнпе танлаштарсассӑн никам та мар. Ҫакӑнта тухса тӑрса саркаланма кӑна пӗлетӗп. Эсир ӑнланӑр. Эсир ӑнланӑр, эсир ҫав тери сайра паянхи пурнӑҫра тӗл пулакан ҫынсем. Анчах та ҫав тери илемлӗ те ҫав тери хаклӑ ҫынсем эсир. Пӗчӗк пулин те. Паян эсир ҫӗнтерме пӗлетӗр. Эсир ҫитес вӑхӑтрах пурӑна-киле ҫак ҫӗнтерӳпе хӑвӑр паян туптаннӑ ӑсталӑхпа тӗнчене тӗлӗнтерме пуҫланӑ. Паян пире тӗлӗнтеретӗр, паян хӑвӑр атте-аннене тӗлӗнтеретӗр, ҫитес вӑхӑтрах тӗнчене тӗлӗнтерме пуҫланӑ. Ҫак тӗлӗнтерӳпе эсир, паллах, хӑвӑр пурнӑҫа йӗркелеме тытӑнатӑр. Тӗнчешӗн эсир тӗлӗнмелле паха ҫынсем пулса тӑратӑр. Ҫакна сирӗн тавҫӑрмалла, ҫакна ӑнланса илмелле. Сире ҫак ҫулпа кайма эп ӑнӑҫу сунатӑп, ҫак ҫул-йӗрте хӑвӑра тупмашкӑн сунатӑп. Хӑвӑр эсир паян та телейлӗ, анчах та ҫак телей сирӗн пурнӑҫра иксӗлми пулса тӑтӑр. Юрать-и? Ман пек нимте пӗлмен ҫын пек ан пулӑр. Эсир тем те пӗлекен ҫын пулӑр. Юрать-и? Килӗшсе татӑрмӑр? Телей те ҫынсем. Виҫҫӗмӗш анха аслӑ ушкӑн ачисем сире куртӑм та тӗлӗнсе хытса кайрӑм. Никама та вот суйланӑ чухне пурте ҫав тери хитре, пурте ҫав тери ӑслӑ, пурте ҫав тери выляллӑ. Артистла хӑтланатӑр эсир. Чӑваш ташшисем те сирӗн, юррисем те, вылявӗсем те ҫав тери интереслӗ. Виҫҫӗмӗш йышӑннӑ аслӑ ушкӑн ачисем Чӑваш Республики Муркаш районӗ Шӑнкӑрав ача сачӗ педагогӗ Макар Степановна, Леонида Елена Васильевна хӑвӑр ӗҫӗре халӑх шкулӗ журнала тӑратӑр тархасшӑн. Эпир тӳлевсӗрех, черетсӗрех хӑвӑрт-хӑвӑрт пичетлеме хатӗр. Юрать-и? Ҫук, ун пек каламарӑм-и? Пачах урӑхла каларӑм. Вӑт ҫавӑн пек вӑл. Савӑнӑҫ тени пулса тӑкӑнсассӑн хӑш-пӗр япаласене ӑнланма пӑрахатпӑр эпир. Иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ Асамат кӗперӗ садикри ачасем. Ача пахчи. Чӑваш Республикин Тӑвай районӗ Асамат кӗперӗ ача пахчи. Педагогӗ Михайлова Галина Николаевна. Ӳкерчӗкӗсене ӑнлантарса паракан пӗрремӗшпе иккӗмӗш вырӑнсемшӗн параҫҫӗ. Пӗрремӗш, пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ виҫҫӗмӗш класс ачисем. Чӑваш Республикин Муркаш районӗ, Муркаш районӗсем мухтанатӑп сирӗнпе, Калайкасси вӑтам шкулӗ, педагогӗ Данилова Алина Николаевна. Патӑрьелсем мар пулин те чӑн-чӑн паттӑрсем. Тавтапуҫ. Пурте пӗрле. Тавтапуҫ! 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 Пире сӑмах парса сцена ҫине тухасшӑн. Вӑйлатса парасшӑн. Ачасем пара тухӑрласа кайрӗ, паха. Ура! Ток-ток, томила, и томила часила, кунта килӗр выляма, сенчи! Ура! Ток-ток, томила, и томила часила, кунта килӗр выляма, кӗтерук! Пирӗн тепӗр номинаци чӑваш сӑввисем, шӑпӑрлансем, пӗчӗк ачасем. Вӗсене саламлама тата чыслама Алина Герасимовӑна чӗнетпӗр, Чӑваш Ен наци телерадиокомпани. Аван-и, тусӑмӑрсем, ҫапларах пуҫлатпӑр эпир хамӑр кӑларӑмсене. Ҫавӑнпа сире те ҫавӑн пек калас килет. Хаклӑ вӗрентекенсем, хӑвӑр ӗҫе чунпа парӑннӑ ӗҫтешсем. Олег Иванович каларӗ, кунта телейлӗ ачасем пухӑннӑ терӗ. Манӑн вара эпир те сирӗнпе ҫакӑн пек телейлӗ, хӑйне евӗр телейлӗ ҫынсем тесе калас килет. Мӗншӗн тесен эпир сирӗнпе кулленех ҫакӑн пек таса, уҫӑ, ырӑ чунлӑ, нимпе те вараланман таса чунсемпе, талантлӑ ачасемпе кулленех юнашар пулма пултаратпӑр. Паллах, ҫакӑн пек пӗчӗк ҫӑлтӑрсем вӗсем сирӗнсӗр ҫуталса каяймаҫҫӗ, ҫуталаймаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа пурнӑҫӗ темле саккӑрла татса туртса ҫапсан та ҫак ачасенчен айккинелле пӑрӑнса ан кайӑр. Ачасем, ман вара сире ҫакна кӑна калас килет. Эсир питӗ маттур, эсир телейлӗ терӗр. Анчах та вот хӑвӑр мӗнле пултаруллине паян хӑвӑр та лайӑхрах тепӗр хут туйса илтӗр пулӗ ҫакна ачасем. Анчах та ҫак пултарулӑх тени вӑл тӑрӑшулӑхсӑр та малалла каяймасть. Ҫавӑнпа та ӗҫлес пулать. Сирӗн кӑтартмалли, сирӗн вӗренмелли татах нумай. Ҫавӑнпа та ан ӳркенӗр, хастартарах пулӑр. Юрать, ачасем? Юрать. Апла пулсан эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш конкурса чӑваш сӑввисем, шӑпӑрлансем, пӗчӗк ачасем ушкӑна килсе ҫитне хутшӑннӑ, мала тухнӑ, виҫҫӗмӗш вырӑна йышӑннӑ Матвеев Богдана ҫакӑнта йыхравлатпӑр. Муркаш районӗ тӑххӑрмӗш номерлӗ Улыбка ача сачӗ ӑна ертсе пыраканӗ Полина Геннадьевна Волкова. Акӑ ҫитрӗ вӑл пирӗн пата, маттур. Богдан, эс миҫе ҫулта-ха пирӗн? Пять. Пилӗк ҫулта. Вот эпир сана саламлатпӑр ҫакӑн пек конкурсра ҫӗнтерсе виҫҫӗмӗш вырӑна тухма пултарнишӗн. Тепӗр ҫул вара иккӗмӗш вырӑна илме килетӗн ҫапла-и? Килетӗн-и? Килеп тет вӑл пире шантарать. Кун пек кӗнекесем парса чыслатпӑр тата ытларах ӑс пухма юрать-и сана? Тавтапуҫ, маттур, малашне те ҫав пек хастар тӑрӑшуллӑ пул. Ҫак номинацире иккӗмӗш вырӑна пирӗн йышӑнма пултарнӑ Анастасия Аметова, вӑл пирӗн Муркаш районӗнчен калаҫнӑ Муркашсемпе питӗ хастар паян. Виҫҫӗмӗш номерлӗ Хӗвел ача садӗнчен Настя пултарать. Унӑн ертӳҫисем Дашкова Светлана Николаевна тата Сазонова Галина Ивановна. Вот виҫҫӗре пулсан та вӗсем пирӗн ҫавӑн пек маттур, пултаруллӑ, талантлӑ ачасем, вӗсем пирӗн пуласлӑх ҫакса чӑвашла вӗренсе килен пуль-ха тесе пата Шанатпӑр, кӗтетпӗр. Пирӗн Настя сӑвӑ та каласшӑн-ха. Тяп-тяп тума тяти бур, ся-ся тума аты бур, мыш-мыш тума сымсы бур, кирзис мама кусе бур. Саламлатпӑр тепӗр хут ҫавӑн пек маттур пулӑр малашне те Ага, маттур, тавах пулма та пысӑк тав. Пӗрремӗш вырӑна вара. Пирӗн Богдан та сӑвӑ вӗренсе килнӗ пулӗ, айтӑр ӑна калаттармасӑрах. Калаттарас тепӗр хут тухаймастпӑр кунта, эпир кӗтетпӗр сана. Мӗнле сӑвӑ каласшӑн-ха пирӗн Богдан? Шагалисем пур-и? Богдан. Юрий Петров. Юрий Петров. Калакри концерт пуҫланӑ. Калаканӗ Богдан Ҫумра концерт. Варкава. Пулӑ, кӳлли, вӑрманӗ, янра. Ҫакӑн пек пӗчӗк ҫӑлтӑрсене, артистсене, пулас ҫӑлтӑрсене, пысӑк ҫӑлтӑрсене тӑвӑлӑн-тӑвӑлӑн алӑ ҫупса саламлатпӑр. Малалла чӑваш сӑввисем шӑпӑрлансем номинаци Пуҫламӑш шкул. Ҫӗнтерӳҫӗсене саламлама тата чыслама чӑваш ҫыравҫине Николай Петрович Ишемпее чӗнетпӗр. Николай Петрович, тархасшӑн. Кунтаччӗ вӑл. Алӑ ҫупса кӗтсе илер. Хисеплӗ пӗчӗк чӑваш вӗсем тата ҫитӗннисем. Чи мӗнле калас, ачасем вӗсем яланах ҫитӗннисен ҫитӗннисенчен тӗслӗх илсе пурӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пӗчӗк чӑвашсем ӑслӑ тата пысӑк чӑваш пулса ҫитӗнччӗр тесен, паллах, аслисен пысӑк тӗслӗх кӑтартмалла. Уйрӑмах хамӑрӑн тӑван чӗлхемӗре яланах упрас, яланах пурӑнтӑр тесе тӑрӑшмалла, тӗслӗх кӑтартмалла. Пирӗн пӗчӗк чӑвашсем пурӑна киле пысӑкланӗҫ те ӑслӑ тата пысӑк чӑваш пулса ҫитӗнӗҫ. Ҫапла пултӑрччӗ. Чӑваш сӑввисем шӑпӑрлансем номинацире пуҫламӑш шкул ушкӑн виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнаканӗ Алексеева Пинерти Сергеевна. Тепӗр конкурсра юлса килет, ҫавӑнпа та тепӗр ҫӗнтерӳҫӗн. Виҫҫӗмӗш вырӑн Волкова Анастасия Николаевна. Анастасия Николаевна. Виҫҫӗмӗш вырӑн Петрова, нет, Антонова Елизавета Дмитриевна. Антонова. Йӗпреҫ районӗ. Йӗпреҫ районӗ, Пучинке шкулӗ. Пӗчӗк чӑвашра пысӑк ӑслӑ чӑваш пулса ҫитмелле пулса килнӗ. Анатолий кукамайӑн миҫе чӑх, кукамайӑн миҫе чӑх, лайӑхрах юлташӑм пӑх, иккӗш тухрӗ ҫурама, курӑк вӑрри пуҫтарма, хӑваларӗ виҫҫӗшне Хураҫка кӗлет айне йӑвара ларать пӗри, пахчара ҫӳрет тепри. Пахчари тем кӗтесрен ҫимеллишӗн тухрӑм тет. Хӑй патне пурне чӗнет, миҫе те халь кам пӗлет. Пирӗн асӑнмалли паллӑ Пирӗн пинерпи килсе ҫитрӗ. Пинерпине чӗнер-ха. Ҫӗрпӳ районӗ Ҫӑлтӑрсен ушкӑнӗ ача пахчи. Кӑсӑкӗ ҫӗнтерӳҫӗ пулнӑ ятпа парне. Эсӗ Михаил Михайловна? Космос патакне ятарлӑ ҫыхакан йӑхӗсенчен. Чӳхе шухӑшпа пырсан ӗҫ чӑваш ятне ҫӗклет патӑк Андриян. Ялсенчен Ивановна, Комсомольски районӗн Нӗркеҫ шкулӗ. Ҫӗнтернӗ ятпа. Пӗтӗм ӗҫӗм кам кӗнӗ пахчана. Тирпе, тӗкӗрҫине, кампур ҫыхӑннӑ чухне тахӑш кӗнӗ пахчана, йӑкӑртнӑ лупстана. Ах, тур-тур, тет Кампур, вӑрра халех тытмасан хамах лекет хушаран. Кам-ши кӗнӗ пахчана, каласамччӗ эс мана, ыйтрӗ вӑл качакаран, шӗвӗркке мӑйракаран. Ме, кеккек, меккек, эп мар, эп пӗлместӗп, эп курман, кайса ыйтӑп сыснаран, вараланчӑк сӑмсаран. Кам-ши кӗнӗ пахчана, каласамччӗ эс мана, ыйтрӗ йытӑ сыснаран, вараланчӑк сӑмсаран. Нӑрӑх, нӑрӑх, ҫукӑк мар, купӑста вӑрламан, чӑхсем тенӗччӗ унта, ҫавсем ҫине тупата. Картишӗнче шай та шай, картишӗнче лай та лай, кам пур вӗрет хӑр та хар, чӑхсем тӑраҫ чӑл та пар. Киккирикки саратӑн хӑрама ыйтуран сиксе ларчӗ ун ҫине, сӑхрӗ вӑл ҫине-ҫине. Чӑхсене ма хӑвалан, тасаран ма айӑплан, пахчана чӑхсем кӗмен, купӑста вӗсем ҫимен. Кам-ши кӗнӗ пахчана, каласамччӗ эс мана, ыйтрӗ йытӑ шур хуртан, шур хуртан тӑсмак мӑйран. Тикак! кӑшкӑрчӗ шур хурт. Шартах сикрӗ ват Кампур. Пӗлейместӗп ҫав, курман, кайса ыйтӑп кушакран, йӑлтӑр-ялтӑр шут куҫран. Ҫывӑрмасть вӑл каҫхине, ҫав пӗлет кам килнине. Кам-ши кӗнӗ пахчана, каласамччӗ эс мана, ыйтрӗ йытӑ кушакран, йӑлтӑр-ялтӑр ҫут куҫран. Кушак шӑртне тӑратса, сӑмах хушрӗ чашкӑрса. Хӑвах ҫине эс ӑна, халех калӑп хуҫана, вӗрентет-ха вӑл сана, сыхламашкӑн пахчана. Кам-ши кӗнӗ пахчана, йытӑ тӑрать хӑванса, качака йӑл-йӑл кулса. Маттур. Нӗркеҫ ачисем маттур пулнине Анастасия чӑн-чӑнах ӗнентернӗ пире. Тавтапуҫ. Пӗрремӗш вырӑн. Мудрецова, Мудрецов Алексей Андреевич, Эльчин районӗ, Чекурашка ача сачӗ. Илмеркин Елчӗк районӗнчен Елчӗк ялӗнчи ҫӗнӗ ача садӗнчен. Ирӗк паратӑн пулсассӑн итереме пултаратпӑр. Сире шанма Хаклӑ хут тата парне. Черетлӗ номинаци Чӑваш сӑввисем тӗп шкул вӑтам ҫулхи ачасем. Сӑмах Мальвина Петровна Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗн ӗҫченне. Ирхи сывлӑм шӑрҫипе ҫап-ҫутӑ, ҫурхи ӑшпиллӗ хӗвелпе илемлӗ, черченке, ешӗлке. Качасем, пирӗн пулас вӑрман хӑйнавӗсем. Сире инҫе ҫухрӑмсене кӗскетсе ҫитнӗшӗн ҫакӑнта шурӑ Шупашкара тав сӑмахӗ калас килет. Унтан та ытларах сире ҫурхи шыв пек капланса пысӑк юхӑма тухма пулӑшакан вӗрентекенсем умӗнче пуҫа таяс килет. Унтан та ытла сире шӑтса тухма вӑй-хӑват панӑ аҫӑр-аннӗрсем умӗнче пуҫа таяс килет. Пӗрлӗхре вӑй теҫҫӗ. Ачисем тӑрӑшсан, ашшӗ-амӑш пулӑшсан, вӗрентекенӗсем тата тӳпе хывсассӑн пирӗн вӑрман кашласа тӑмалла. Ҫакна шанса ӗнтӗ пуҫарнӑ ҫак проекта. Йышланса пыраҫҫӗ ҫыннисем аякран та ҫитеҫҫӗ, Тутарстан та, Пушкӑртран та, Сарӑту тӑрӑхӗнчен те. Ку пире савӑнтарать, ку пире чӑмӑртаннине ҫирӗплетсе, ӗнентерсе тӑрать. Ҫавӑнпа та тепӗр хут тав сӑмахӗ калатӑп та ҫакна асӑрхаттаратӑп. Ҫакӑнта пуҫтарӑннӑ ҫӗнтерӳҫӗсем. Сцена ҫинче парнесем илнӗ хыҫҫӑн Тархасшӑн, алран вӗҫерӗннӗ пӑрҫасем пек сапаланса ан кайӑр. 208-мӗш пӳлӗмре, иккӗмӗш хутра сирӗнпе тӗл пулатпӑр та Чӑваш Ен наци телерадиокомпани валли ятарлӑ ролик ӳкеретпӗр. Сирӗн ачасен сӑвва тепӗр хут вуламалла пулать. Хӑвӑра сенкер экран ҫинче курас килет пулсассӑн сире хапӑлласа йышӑнатпӑр. 208-мӗш пӳлӗм, Чӑваш кӗнекин пӳлӗмӗ, иккӗмӗш хутра тепӗр хут каларӑм. Халӗ вара чыслава пуҫлатпӑр. Виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ Анастасия Чернова, Анна Петрова, Никита Филиппов. Чӑваш Республикин Шупашкарти халӑха сывлӑхлӑ ачасен шкул-интерначӗ. Ертӳҫи Людмила Михайловна Васильева. Хатӗрленӗ пулсан тархасшӑн. Ваҫҫана Наҫҫа юри хӗрринчен хурӑн кӗрепле аври ҫатлаттарчӗ ҫамкинчен. Апапа! Йӗрет Ваҫҫа. Мен хӑтланӑн эс, Наҫҫа, эсремет кӗреплене, ма пӑрахрӑн ҫул хӗрне? Тупрӗҫ хайхисем чӗлхе, ӗнереҫҫӗ хӗллехе. Тата та пысӑкрах ҫитӗнӳсем тумалла пултӑр. Сире курса, хавхаланса, сирӗн ҫула утакансем йышланса пыччӑр. Тав. Малла вара иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ Виктория Захаровна чӗнетпӗр Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке вӑтам шкулта. Ертӳҫи Елизавета Михайловна Михайлова. Алексей Воробьев ҫӑкӑр. Ҫӗр чӑмӑрӗ евӗр ҫавра, ҫӗн ҫӑкӑр курать умра. Ун пичӗ тин тухнӑ хӗвел, сасартӑк ҫуталчӗ тӳпере. Шӑпланчӗ пит ӑшӑ пӗрсе, пылланчӗ вӗретнӗ шӑрши. Касаҫҫӗ ак, чӗррӗн кураҫҫӗ, савса хӑналаҫҫӗ. Астив, мухтав сана, тертлӗ хураҫӑ, мухтав сана, тырӑ ӑсти. Ҫанталӑк ҫула сивӗ тӑчӗ, ҫӗртес пек ислетрӗ тӳпе. Тӗшмулӑн кашни сумлӑ пӑчӑ кӑҫал килчӗ мар-и хӗлпе. Ӗҫ ӑнчӗ уйра мухтанмалӑх, тивлерӗ ҫӗр чаплӑ парне. Савса хапӑллать пирӗн халӑх, тутанӑр чӑваш ҫӑкӑрне. Чӗллейӗп тытатӑп типтерлӗн, вӑл ҫӑкӑр. Ун ячӗ ҫӳлте. Хӗвел пайӑрки пек хӗлхемӗн йӑлт ӑнӑҫлӑ. Эп ӗмӗт ҫитнишӗн хаваслӑ, вӗрентнӗ пире ачаран. Нихҫан ҫӑкӑртан ан пуласлӑ, саккун пек вӑл пулчӗ ялан. Кам тиркӗ ҫӗре, кам ал сулӗ, тек иртмӗ йӑран хушӑпа. Ҫӗршывӑн шӑпи, ун кун-ҫулӗ пулайрӗҫ пӗр пысӑк шӑпа. Шӑпамӑр сӑваплӑ, куратӑп, манасӑр поэт тивӗҫне. Тӑван ял-йыша эп мухтатӑп, чыслатӑп ун тарлӑ ӗҫне. Ҫӗн ҫӑкӑр, мӗльюнлӑ ытарлӑх, пуян хӗр парне. Савса хӑналать манӑн халӑх, тутанӑр чӑваш ҫӑкӑрне. Чечекпе хумханса кайнӑ кун пек сӑмахсене илтсессӗн. Малалла вара чыслатпӑр эпир. Пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ Фелицата Майоровна, Шупашкар районӗнчи Ҫӗньял. Апрелӗн 27-мӗшӗнче пуҫне хунӑ. Вунуллӑ ҫул иртсе кайсассӑн ҫех кукамай манӑн аннене вилнӗ хутне кӑтартнӑ. Мӗнле чӑтӑмлӑ пулнӑ пирӗн аннесем, кукамайсем, асаттесем. Вӗсем умӗнче эпир парӑмлӑ. Ҫак сӑвва каласа ҫак сцена ҫинче эпӗ Александр Ильин сӑввине каласа ӑна тав, ӑна тав каласшӑн. Ҫак конкурса йӗркелекен ҫынсене тоже пурне те тав сӑмаххи каласшӑн. Пурне те сывлӑх. Пирӗн ятарлӑ номинаци Владимир Андреев сӑввисем. Ҫавӑнпа та, Владимир Юрьевич, сире сӑмах ӗнтӗ. Пӗчӗк ачасем малтан. Малтан пӗчӗк сӑмах калас-и? Ҫак номинаци пирки. Ҫак чӑваш эпӗ те пӗчӗкҫӗ чӑваш ӳкерме пуҫласассӑн ҫынсем килеҫҫӗ. Владимир Юрьевич хӑвӑр ҫырмастӑн вара, хӑвӑр та ҫырса парасӑн ӗнтӗ пулин Вот пӗрне ҫырса парать, теприне ҫырса парать. Манӑн вӑй кӗрсе кайрӗ. Хӑйсемех тухса пырать. Вот ҫӗр паяхӑн пуҫтарӑнчӗ, килтереҫҫӗ, ачасене килсе хӑйсем пулсан яваҫҫӗ. Ман шутпа, лайӑх номинаци пур. Эпӗ кашни ҫулах номинацисене илме пуҫларӑмӑр поэтсене. Ҫитес ҫул Юрий Сементер номинацине илтересшӗн. Пӗтӗмпе Николай Ижендеев номинацийӗ пулчӗ. Кашни ҫулах пӗр-пӗр пысӑк поэтӑн сӑввине пӑха пысӑк поэт тесе шутламасть, анчах та сӑввисене ачасене вуласа пӑха кӑмӑл питӗ пысӑк пулчӗ. Ҫавӑнпа та Владимир иначе не Виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ Яковлева Юлия, Канаш районӗ, Ушанарти Асамат кӗперӗ ача сачӗ. Кукареку саралтан, сиксе тӑнӑ чи малтан, вӑл вӑратнӑ халӑха ӑшӑ, тутлӑ ыйхӑран. Ак тухать нарик сысна, ерипен йӑраланса, мук тесе ӗне чӗнет. Мана кам сывать-ши тет, Мӗтӗн сурӑх кутикки, Мӑкӑнь-телӗн мӑраки, Мӗкӗке тет качака, Ҫта кунта ача-пӑча, Кӑт-кӑт-кӑт ҫипать-чиха, Киле тытӑр чикана, Ик-виҫ нарт-нарт калать. Кавакал чехи ҫапран хырӑсем килӗҫ. Кага, кага, курӑк ҫимелле пар-ха. Мӑртӑвать кушак ҫури, ма пустӑшалла ҫӗршыв. Каҫхине ӗҫле ҫынна, кӑнтӑрла ҫывраҫ вара. Халӗ тепӗр виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ Семенова Дарья Надмитов, Элӗк районӗ Элӗкри иккӗмӗш хӗвел ача сачӗ. Шын, шын запасална и Жачева Наталья, Ҫӗрпӳ районӗ, Тавӑшкасси ача сачӗ. Элӗк районӗ Элӗкри иккӗмӗш ача сачӗ. Виҫӗ ҫулта калаҫма вӗренет. Халӗ иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ Ефремова Ульяна Дмитриевна районӗ хӗвел ача сачӗ. Ҫума, чарӑн-ха ҫума, йӑлӑхтартӑн эс мана. Чуп тухмашкӑн урама, ҫук каймашкӑн выляма, шыв юхать ҫулсем ҫинче, ҫӗр ҫинче, ҫара ҫинче, шывсӑр вырӑн та юлман, тухса кайнӑ ҫырантан ҫума, чарӑн-ха ҫума, вӑхӑт ҫитрӗ пуль канма. Парисюк сан хӗвеле, унӑн та ӗҫлемелле. Халӗ сцена ҫине Яковлева Марина Дмитриева пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ Элӗкри пӗрремӗш ҫӑлкуҫ ача сачӗ. Яковлева Мария мӗн вӑл хырӑм? Мӗн вӑл хырӑм? Ма выҫать? Ӳте каҫа патӑрать. Пай конфет тума яска хусӑяны та хӑйма, чипсы, премик, пасару, мӗнле хӑйӑм кучеку, сиет, мӑнтӑрланать, аслатса кӑна пырать. Туссӑм, калай-ха мана, мӗн тӑвать ҫак хӑйӑма? Малалла ҫак номинацие аслӑраххисем. Халӗ аслӑраххисем кураҫҫӗ. Виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ Афанасьева Снежана, Канаш районӗ, Тури Юнтапа шкулӗ. Эпӗ пӗчӗк хӗрача, юратап тӑван яла, калаҫкалап вырӑсла, Сутса ярап чӑвашла. Вак манӑн куками, вак манӑн кукаҫи. Ку пулать ман асатте, юнашар ман асанне. Тепӗр виҫҫӗмӗш вырӑн Иванова Анастасия, Етӗрне районӗ, Етӗрнери виҫҫӗмӗш вӑтам шкул. Иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ Михайлова Дарья, Йӗпреҫ районӗ, Пысӑк Упакасси шкулӗ. Кушакпа икӗ сӗт ҫини. Анне кушакпа пире пачӗ сӗт ярса иле. Кушака каларӗ васкамасӑр ӗҫӗ. Те, вӑл вара ӗҫме пӗлмест. Ҫулласа тӑрать пӗрех. Тытмалла та тирӗкне ӗҫмелле те хӗррипе. Кушак темшӗн тӗлӗнсе пӑхса илчӗ ман ҫине. Вӑт тӗп кутӑн эс кушак, итлеместӗн хыт пӑртак. Чӗлхепе ҫулла-ҫулла сӗт пӗтеймӗ куркара. Витрепе ӗҫес пулсан вара эсӗ мӗн тӑвӑн? Пичкепе парса сӗтсен ҫуласа вилетӗн вӗт. Мяу тет кушак мана, вӑл тухасшӑн-мӗн тула. Пухрӑм унӑн тирӗкне, янӑ-мӗн ӗҫсе сӗтне. Вӑт кушак епле чее, эп тӗкетӗп, вӑл ҫиет. Каламан манса кайнӑ. Ҫакӑнта ачасем валли ятарласа ҫакӑн пек кӗнеке кӑларнӑ. Вӑл парне хутшӑнчӗ. Ку манран ятарласа ҫӗнтерӳҫӗсем кӑна пачӗ кӑларнӑ. Ҫавӑнпа та ыттисем патша пулаймасть. Пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ Борисова Ангелина, Шупашкар районӗ, Тӑрӑнти тӗп шкул. Владимир Андреев. Кам-ши, кам-ши тӗнчере? Кам-ши, кам-ши тӗнчере? Пуринчен те пит хитре. Тӳрех калӑп эп сире, вӑл юратнӑ ман анне. Камӑн, камӑн-ши алли ҫӗр ҫинче чи ачашши? Калӑп кашни кун, куллен, чи юратнӑ ман аннен. Тата пуҫ пулни ятарласа ҫырнӑ сӑвӑсене нумай ача суйласа илнӗ. Пурне, паллах, пурне те тав туса ҫитереймест, пачах та халь тата пурне те пысӑк тав. Пурне те пысӑк тав. Йӗркелекенсенчен пӗри вӑл Чӑваш халӑх сайчӗ. Унӑн хуҫи, пурте пӗлекен Николай Плотников. Вӑл чӑваш юмахӗсене шутсӑр юратать. Ҫавӑнпа та ҫак номинацире ҫӗнтерӳҫӗсене саламлама ӑна сӑмах паратпӑр. Чӑваш юмахӗсен номинацине кӑҫал пӗрремӗш хут йӗркелерӗмӗр ӗнтӗ. Мӗншӗн тесессӗн чӑваш сӑввисем те вӗсем пӗчӗккисемшӗн вӗсем интереслӗ. Анчах та юмахӗсем вӗсем тата та кӑсӑклӑрах пулмалла тесе шутларӑмӑр ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та кӑҫал чӑваш юмахӗсем номинацине хутшӑннӑ ӗнтӗ. Каласа парас пулать, ҫӗнӗ номинаци конкурса кӗчӗ темелле, хутшӑнакансем самаях пулчӗҫ. Пӗчӗк ачасен ушкӑнӗсем хушшинче вот Чӑваш юмахӗ номинацире виҫҫӗмӗш вырӑна Чебурашка ача сачӗ йышӑнчӗ, вӑл Элӗк районӗнчен. Иккӗмӗш вырӑна лаша шырани юмахпа Муркаш районӗнчи Ҫӑлкуҫ ушкӑн. Ҫантан пӗр картинне илер-ха. Хӑшӗ килет? Ку вӑл Кукшакӑ юханшывӗ пулать. Кунта кашни ӳкерчӗке хамӑн фотографисенче хатӗрлесе хӑш-пӗрисем кӑна пӗрисем Галина Зотова ярса пачӗ, теприсем пулчӗҫ вӑл Самар облаҫӗнчи ял ячӗччӗ унта. Пӗрремӗш вырӑна пукане юмахпа Элӗк районӗнчи Шевле ача сачӗ тухрӗ. Ман пек маттур хӗрсене пӑрчӑкан пек тееҫҫӗ. Эп ҫапла маттуррине вӗсем ӑҫтан пӗлеҫҫӗ? Киле. Эпӗ киле рольне вылянӑ. Эпӗ упа пулнӑ. Эпӗ автор пулнӑ. Пирӗн пӗтӗм геройсем тееймерӗҫ паллах. Анчах та маттуррине вӗсем те маттур пулни пӗлетпӗр, шанатпӑр. Тавтапуҫ сире. Шкул ачисем номинацире ҫак чӑваш юмахӗсем ӗнтӗ. Виҫҫӗмӗш вырӑна Ҫӗрпӳ районӗнчи Федорова Анастасия йышӑннӑ. Уҫӑлма тухса Ҫӗрпӳ ҫури юмахпа. Ума тухнӑ шӑши ҫури юмах. Пӗр шӑши ҫури шӑлӗкӗсенчен уҫӑлса ҫӳреме тухнӑ тет. Шӑшисен ҫурисен амӑшӗ патне таврӑннӑ тет. Ах, анне, эпӗ икӗ кайӑк куртӑм-ҫке, пире пит аван. Тепри тискертен те тискер ӗнтӗ, тесе калать тет амӑшне. Мӗнле кайӑксем вӗсем апла? Тет амӑшӗ. Тискерри кайӑксенче ак ҫапла уткаласа ҫӳрет-ҫке. Хӑй хура-ураллӑ, хӗрлӗ ҫӗлӗклӗ, куҫӗсем сиксе тухас пек, сӑмси кукӑр. Эп умӗнчен иртсе пынӑ чух хӑрах урине ҫӳлелле ҫӗклерӗ те ҫӑварне карса пӑрахрӗ. Унтан кӑшкӑрса ячӗ. Хӑранипе ниҫта кайса кӗре пӗлмерӗм ҫав. Вара ачам, автан-ҫке вӑл, унтан хӑрамалли ҫук. Тата тепри мӗнлеччӗ? Тепри хӗвел ӑшӑнса выртатчӗ. Вӑл шурӑ мӑй, яп-яка, сӑрӑ ураллӑ, шурӑ мӑрне ҫуллӑ каласа выртатчӗ. Хӳрине хӑй кӑшт вӗл-вӗл сиктеркелет. Ман ҫине куҫне пӗр илмесӗр пӑхать. Эх, айван, айван, вара ачам, вӑл кушак аҫи, тесе каларӗ тет амӑшӗ ҫурине. Пӑхма хӑйсем хӗвел пек, ӑш-чикки хура юн тени ҫав ӗнтӗ. Виҫҫӗмӗш вырӑна Тилӗпе чӑх юмахпа Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкарти вунсаккӑрмӗш лицейра вӗренекен Орлов Денис. Ырӑ кун пултӑр! Денис Орлов, вунсаккӑрмӗш лицей, пӗрремӗш В класс. Чӑваш халӑх юмахӗ Тилӗпе чӑх. Пур. Иккӗмӗш вырӑна Патӑрьел районӗнчи Турхан вӑтам шкулӗнче вӗренекен Пятаков Павел тухнӑ. Чӑваш халӑх юмахӗ, кинеми, мӑнукӗ тата чӗлхи чӑвару. Пурӑнать-и Тарье кинеми, унӑн мӑнукӗ Марук тата чӗлхи чӑвару. Вӗсем пӗрле ӗҫнӗ, ҫинӗ, пӗрле савӑннӑ, пӗрле хурланнӑ. Ӑсма та пӗрле ҫӳренӗ. Кинеми шыв ӑсма кайнӑ чух унӑн тӗп чӑн, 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 чӑн чӑрлатса пыраҫҫӗ. Мӑнукӗ патӑртса пырать. Ҫывӑрса вара чӑвар вӗтӗртеттерсе пырать. Витрисем те вӗсемпе пӗрле пӗр ҫемӗлӗхе вӗтетӗҫ. Тӑваҫҫӗ мӑнукӗн. Сукмак ҫине, сукмак тӑрӑх анаталла. Чӑварукӑн урине ҫапӑнчӗ те лешӗ йӑванса кайрӗ. Мӑнукӗн урине ҫапӑнчӗ те лешӗ ӳпне тирӗнчӗ. Кинемин урине ҫапӑнчӗ те лешӗ мӗсӗрле лап-лап-лап. Шӑв-шав, шӑй-шай ҫӗкленчӗ. Мучи кӑна илсе чупса пычӗ те. Мӗн шӑв-шавӗ, мӗн пулчӗ? Кӑт-кӑт-кӑт, хучка та пулчӗ. Кӑтиклет чӗлхи кашкӑр сиксе ларчӗ. Урӑхлать мӑнукӗ. Ах, купалам чӑтсах лартатчӗ, ашкӑрса выртать. Пӗтӗм пӑтӑрмахӑн сӑлтавӗ вара ман Юмах ятӑн тыттартӑм, алӑ-халӑх тыттартӑм. Ҫӗн юмах илтес тесен чӗнсе тӑрӑр ҫулсерен. Пӗрремӗш вырӑна вара пукане юмахӗ юмахпа Шупашкар хулинчи иккӗмӗш пуҫламӑш шкулта вӗренекен Степанова Ксения тивӗҫнӗ. Пырать, пырать, пукане хирӗҫ пӗр шӑши йӑпӑртатса пырать. Ӑҫта каятӑн, пукане тус? Ыйтать шӑши. Каччӑ шырама каятӑп, тет пукане. Каччӑ терӗҫ-ха пукане, тет шӑши. Пуласси унта, санӑн ташши-юрӑ мӗнле? Шӑши пӗчӗксӗр пӗтӗрӗсемпе ташласа илет. Хӑй Чи, чи, чи тесе юрлать. Пукане пӑхса тӗлӗнет. Шӑши, пурнӑҫ йӗрке мӗнле санӑн? Шӑши хӑй пурнӑҫӗ ҫинчен калама пуҫларӗ. Пуҫламан пӳлмене хам пуҫлатӑп, пуҫламан ҫӳлерисене хам пуҫлатӑп. Мӗн ҫиес тетӗн ҫавӑн аҫи? Пукане шӑшие качча хума шут тытрӗ. Юрий, сана качча пырас пулӗ терӗ. Шӑшипе пукане алӑра алӑ тытӑнса килне кайрӗҫ. Килне ҫуртне пӑхсан туй тума шутларӗҫ. Хӑнасене пуҫтарчӗҫ, хӑнасем ӗҫрӗҫ, ҫирӗҫ, пурте пит ташларӗҫ. Юлашкинчен пуканене ташлаттарас терӗҫ. Пукани ташлать, пуҫне ҫӳлелле те ҫӳлелле каҫӑртать. Ҫавӑн пек ташласа ҫӳресен Чикагӑн ҫине кӗчӗ те ӳкрӗ. Хӑнасене пӑрахса шыв хӗррине кӗпе ҫума васкарӗ. Шыв хӗрринче пылчӑка кӗчӗ ларчӗ. Пӑхать, ҫӗршыв вӗҫсе пырать. Мӗн тӑватӑн эс унта, пукане тус? ыйтать ҫерҫи. Кӗпе ҫума килтӗм те пылчӑка кӗрсе лартӑм-ҫке. Пулӑш-ха мана! Чилик-чилик аю! Эсӗ мана тиркерӗн качча пымарӑн. Вӗҫсе каять. Пукане пӑхкалать, пӑхкалать. Ура-ура вӗҫсе пырать. Крок! Мӗн тӑватӑн эс унта? Пукане тус, ыйтать курак. Кӗпе ҫума килтӗм те пылчӑка кӗрсе лартӑм-ҫке. Пулӑш-ха мана! Ай-уй! Эсӗ мана тиркерӗн качча пымарӑн. Вӗҫсе каять. Пукане каллех пӗччен тӑрса юлчӗ. Илтет, чылайран сасӑсем илтӗнеҫҫӗ. Туйран хӑнасем тухаҫҫӗ иккен. Пукане кӑшкӑрма пуҫларӗ. Пулӑшӑр! Пулӑшӑр! Хӑнасем чупса пычӗҫ те унтан та кунтан та туртаҫҫӗ, туртаҫҫӗ. Туртса кӑлараймарӗҫ. Халь аслисем патне куҫатпӑр. Чӑваш номинаци Ӑшӑтман тӑлӑх юмахпа виҫҫӗмӗш вырӑна Сафронова Валентина Михайловна, Канаш районӗн Шелттем тӗп шкулӗ тивӗҫнӗ. Иккӗмӗш вырӑна Пукане юмахпа садик воспитателӗсем Тӑвай районӗ Асӑнаккипер ача сачӗ. Пӗрремӗш вырӑна ҫӗр ҫинче мӗн вӑйлӑ юмахпа Шӑмӑршӑ районӗнчи Кивӗ Чукал тӗп шкулӗнчи Борзова Елизавета Владимировна. Тата пуҫ хутшӑннӑшӑн Чӑваш халӑх сайчӗ яланах тивӗҫлӗ парнесемпе тивӗҫтерме тӑрӑшать. Чӑваш халӑх сайтне кӗрсе яланах кашни кун хыпарсемпе паллашӑр. Пирӗн хыпарсем кашни кун ҫӗнелсе тӑраҫҫӗ. Ну, юмах итлесе килентӗмӗр, юрласа яма та юрать. Чӑваш ача-пӑча юрри номинаци. Ҫӗнтерӳҫӗсене саламлама Чӑваш Республикин наци библиотекин пай пуҫлӑхне Надежда Тимофеевна Егоровӑна чӗнетпӗр. Питӗ хавас сире курма. Ывӑнса ҫитрӗм, ӑнланатӑп. Пурин те юрлас килет, пурин те ташлас килет, юмах та каласа парас килет. Эпӗ нумай калаҫмастӑп. Сире пурне те ҫак конкурса хутшӑннӑ ятпа саламлатӑп. Ҫӗнтерӳҫӗ ят илнӗ ятпа тата пысӑкрах салам сире. Ҫавӑнпа та хампа та чӗнетӗп. Виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ параппан юрӑпа Сывлӑмпи ушкӑн. Тархасшӑн, параппанпах килсе ҫитнӗ вӗсем паян пирӗн пата. Питӗ маттур ачасем. Сире сӑмах. Ҫак кӗнекесене наци библиотеки Элчӗ сире валли саламлать. Иккӗмӗш вырӑна кӗркунне юрӑпа Шӑнкӑрав ушкӑн килсе ҫитрӗ кунта Чӑваш Республики Муркаш районӗ. Ертсе пыраканне тата Виҫҫӗмӗш вырӑн, ой, пӗрремӗш вырӑна Кӗлпике ушкӑн тухрӗ. Муркаш районӗ, Патаккасси ялӗ. Кӗлпике ушкӑн кунта тархасшӑн сцена ҫине. Мӗнле илемлӗскерсем вӗсем. Алӑ ҫупса кӗтсе илмелле. Нумай. Кунта номинацире шкул ачисен ушкӑнӗсем пулчӗҫ халӗ. Анне юрӑпа виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ Нарспи ушкӑн. Чӗмпӗр хули, Алпилӗкмӗш вӑтам шкул. Чӗмпӗр хулинчен килсе ҫитеймен, или килсе ҫитнӗ-ши кам та пулсан. Ҫак ушкӑнрах шкул ачисен ушкӑнӗнче тӳнкки-тӳнкки параппан тепӗр хутчен ҫак юрӑпала иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ иккӗмӗш класс ачисем Патӑрьелти пӗрремӗш шкул. Тархасшӑн сцена ҫине. Вӑрттӑнлӑх ушкӑн Тӑвай районӗ, Тӑвай ача-пӑча ӳнер шкулӗ. Вӗсен руководителӗ. Ҫук-ҫук, эпӗ воспитательница. Эпир те питӗ шанатпӑр. Ҫак конкурса йӗркелеме тӑрӑшӑпӑр. Ҫак номинацирех шкул ачисем Пурнӑҫ юрри юрӑпа виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ Никанорова Ангелина тата Назарова Светлана тархасшӑн сцена ҫине. Ҫӗмӗрле районӗ, Юманай вӑтам шкулӗ. Иртӗр. Микрофонне параҫҫӗ. Маттур! Вырӑна тӑван кӗтес юрӑпа Федорова Алина тухнӑ. Вӑрнар районӗ, Вӑрнар пӗрремӗш шкулӗ. Тархасшӑн, Алина. Эп тӳрех каҫару ыйтатӑп. Пирӗн кунта кӑштах пӗр пӗчӗк пӑтӑрмах пулса иртрӗ. Эпир чи пӗчӗккине чи вӗҫне хӑвартӑмӑр. Пирӗн ума халь тухать Кудрявцева Ева. Вӑл икӗ ҫулта пире сӑвӑласа парать. Ева, Ева килчӗ. Алӑ ҫупатпӑр тӑвӑллӑн. Унта грамота ҫинче вӑл пур, тӳрех хӑйне Халӗ халӗ эпӗ сцена ҫине Ефимова Дианӑна чӗнетӗп. Эпир ҫак конкурс валли ятарласа юрӑ ҫыртӑмӑр. Сӑввине хай ҫырнӑ, кӗввине Николай Пыркин кӗвӗленӗ. Паян эпир ҫав юрӑна паллаштаратпӑр сире, Диана Тархаш. Юрий илсе курӑк ташӑтать, шӑпчӑк вӗҫсе килчӗ, юра шӑратать. Улмуҫҫи шап-шурӑ тӑхӑнчӗ кӗпе, апла килчӗ тучӗ чаплӑ ҫуркунне. Чиесем пиҫеҫҫӗ пирӗн пахчара, Утӑ ҫикӗртерӗ йӗри-таврара. Пахча ҫимӗҫ ӑшчӗ хӗп-хӗрлӗ ҫырла, Апла ӑшӑ тулнӑ урамра ҫулла. Кайӑксем вӗҫеҫҫӗ ӑшӑ еннелле, Ҫумӑрӗ лӳшкерӗ кунӗ-кунӗпе. Уй-хирсем тасалчӗҫ ҫил тӑрӑшнипе, Апла килчӗ ҫитрӗ тулӑх кӗркунне. Юрпала хупланчӗ пӗтӗм ҫут тӗнче, Йӗтӗнсе турӗ вӑрман хӗрринче. Йӑлкӑра юрлаҫҫӗ хавас ачасем, Апла каччӑлаҫҫӗ хӗлӗн кунӗсем. Ҫакӑнпа пирӗн уяв вӗҫленчӗ. Вӑрӑма пычӗ. Мӗн тесен халӑхӗ нумай, йышлӑн хутшӑннӑ, номинацийӗсем те питӗ нумай. Сире пурсӑра та паян ҫакӑнта пуҫтарӑннӑшӑн питӗ нумай халӑх килсе тавтапуҫ сире. Малашне те пирӗн ҫапла пӗрле шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ӗҫлеме тӑрӑшӑпӑр. Тавах сире. Тавтапуҫ.